expériences que j'ai acquises durant mon parcours, durant mes échecs, durant, bref, toutes les erreurs que j'ai commises, il y a une chose que j'ai retenue. Vous savez, quand on commence, quand on est ignorant et qu'on ne sait pas qu'on est ignorant, on peut se permettre de dire n'importe quoi. On peut se permettre de se plaindre partout. On peut se permettre de remettre tout à une seule personne et de n'être responsable de rien. On peut se permettre de jeter le tort à n'importe qui. Mais lorsque on découvre qu'on est ignorant et qu'on commence à apprendre, on commence à minimiser les autres. À ce moment qu'on se prend pour un bouddha, à ce moment que lorsqu'on accumule la connaissance, on commence à voir les autres comme s'ils étaient petits, ignorant que tout ce qu'on connaît là est comme une ignorance pour une autre personne qui est supérieure à nous. Et c'est là qu'on commence à gesticuler, on commence à être très... Ce qui est bien, c'est que à un moment donné, lorsque on grandit en expérience, qu'on échoue, qu'avec les connaissances qu'on a accumulées, on se rend compte qu'il y a certaines choses qu'on ignorait et qu'on commence à avoir des résultats, on commence à comprendre que ça ne sert à rien de croire qu'on est supérieur aux autres. Parce que ce sont les autres qui nous permettent de pouvoir réaliser plusieurs choses. Et c'est seulement quand on est humble, on baisse la température, on apprend des autres. Et qu'importe ce qu'on apprend, on commence à avoir l'amour de partager. Donc si toi, tu penses que tu connais plus que n'importe qui, tu crois que tu as les informations top secrètes, ultra confidentielles, et que ceux qui sont autour de toi ne connaissent pas, mais gesticulent parce qu'ils connaissent un peu, ne sois pas, ne te permets pas de croire que tu es supérieur à eux. Ramène-toi à leur niveau et apprends-leur pour grandir. Parce que quand on partage ce qu'on sait, le peu qu'on sait, on augmente, on apporte de la valeur aux gens. Et la valeur qu'ils auront retournera vers soi pour que nous puissions aussi monter en cran.